Dalej pojechaliśmy na piaskarnię, ale byliśmy spóźnieni i najlepsze nas ominęło. Co się stało? Generalnie odpoczywa. W cieniu leży. Dużo się poleży. Szukał chłopak i znalazł na szczęście. No tak, pod głową kępka usypana. Słońce razi na Chłodny, piasek chłodny. Zmarzł i poszedł się ogrzać. W Daihatsu Ferozie ukręcił się wał napędowy. Trzeba było go zdemontować. Jak widać, samochód dalej jeździł, ale z napędem tylko na tylną oś nie było tak łatwo.